Дагъистан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РучӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола талат къо, 27-абилеб сентябрь. Микрофоналда йиго Анжела ГӀабдуллаева ва звукорежиссёр ПатӀимат МухӀаммадова. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Дагъистан Республикалъул БетӀер Сергей Меликовасул нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀана иргадулаб оперштабалъул данделъи. Гьелда бицана «Сад памяти» абураб акция цебетӀезабиялъул ва рорхун рукӀана туризмалда, республикаялъул бюджеталда хурхарал суалалги. Меликовас данделъиялда лъазабуна ракӀалде щвеялъул ахал рукӀине кколин республикаялъул киналго районаздин абун. ТӀоцебесеб гьединаб ах рагьун букӀана Буйнакск районалда. Нужно проанализировать, сколько садов мы разбиваем, какие сады мы делаем, какие решения в районах принимаются по совместной работе. Примерно эскизы этих садов памяти. Альбом нужно составить, чтобы мы потом по этому альбому контролировали работу. И сроки определить. Я вам говорил, что там, как в Буйнакском районе, вот они там сделали какой-то домик, они там сделали в этом домике игровую для детей. Когда туда мама с детьми приезжает, чтобы они могли там посидеть, детки, во что-то поиграть. РигӀи лъугӀаниги Дагъистаналда туристическаяб сезон лъугӀун гьечӀо. Гьаб моцӀалъ республика ана федералияб Кабминалъул финансирование щвезе бугеб субъектазул сияхӀалда гъоркье. Гьеб гӀарцуда республикалда лъезе ракӀалда буго модульниял минаби. Гьелъулги бицана данделъиялда Сергей Меликовас. Образуются земельные участки, на которых выстраиваются легковозводимые конструкции, где более-менее правильно оформляется прибрежная часть, где видны зонтики, где видны там лежаки, где ухоженные участки земли, песка. Поэтому у нас уже есть с чего, как бы, брать пример, на кого равняться. Ну, конечно, эта работа, она огромная. И нужно не забывать то, что я раньше говорил, про определение задач по пляжам муниципальным или все-таки не муниципальным надо принимать. Нужно определяться с вот этими вопросами безопасности, которые у нас есть. Республикаялъул онкоцентралда рагьана радиотерапиялъул отделение. Гьеб бана «Борьба с онкологическими заболеваниями» абураб нацпроекталда рекъон. ГӀагараб заманалда жаниб радиотерапия гьабизе рес щвезе буго дагъистаниязе. Отделениялъул хал гьабизе централде щвана Дагъистан Республикалъул БетӀер Сергей Меликов ва сахлъи цӀуниялъул министр Татьяна Беляева. Это новые методы лечения, которые применяются в онкологии, позволяющие нам проходить лучевую терапию при различных локализациях опухоли с минимальной травматизацией окружающих тканей, то есть здесь идет топография до миллиметра, чтобы именно та терапевтическая доза и те лучи, которые будут направлены, действовали именно только на опухоль, максимально сохраняя структуру окружающих тканей. Рехсараб централъ гьединго цӀи гьабулеб буго кадрабиги. Медициналъул хӀалтӀухъаби цӀалулел руго федералиял клиникабазда. КӀалъалев вуго рехсараб централъул бетӀерияв врач Владимир Брежнев. На данных установках будет работать четыре специалиста-радиотерапевта, двое которых из них закончили ординатуру город Москва, это НМИЦ радиологии имени Герцена, и двое специалистов, которые прошли ординатуру в Республике Дагестан. На сегодняшний день это укомплектовано. Также это средний медицинский персонал, это лаборанты-рентгенологи, которые непосредственно участвуют. И немаловажный состав — это физики, которые непосредственно будут регулировать работу данных аппаратов. Все это и в комплексе дает большую надежду на то, что мы будем лечить на современном оборудовании и, соответственно, со всеми стандартами, клиническими рекомендациями. МахӀачхъалаялда тӀобитӀана «Повелитель ветра» абураб фильмалъул премьера. Фильм бахъун буго машгьурав путешественник Фёдор Конюховасул хӀакъалъулъ. Воздушный шаралда Фёдорица бухьана дуниялалда сверухъ сапар ва тӀаде вуссана рекордалъулаб заманалда жаниб. Гьев сапаралда вукӀана 11 къоялъ. Гьеб ккола дуниялалъул рекорд. Фильм бахъулеб букӀана Дагъистаналдаги. Фёдорил роль хӀалев вукӀарав Фёдор Бондарчукица бицана Дагъистаналда кино бахъулаго дандечӀварал захӀмалъабазул. Все мои коллеги дагестанские учились прямо по ходу. Поэтому здесь мы построили всю декорацию. По большому счету, 90% картины, которая происходит не только в горах и не только во время перелета Федора Филипповича Конюхова вокруг Земли, но она происходит в больницах, в домах, в офисах и так далее, которые расположены в Москве, в Лондоне, в Уругвае и так далее. Сейчас посмотрите картину, 90%, кроме одного пейзажа на русской реке Волге, мы все сняли в Дагестане. Но все это было сделано за месяц практически, поэтому сложности вот именно в период организации, когда вот притираются люди и ставят им задачу, которую никогда до этого не выполняли, они были. РагӀалалде бахъана «Рахьдал мацӀалъул бищунго лъикӀав учитель» конкурсалъул тӀолго Россиялъулаб этап. Гьелда гӀахьаллъарав МахӀачхъалаялъул 11-абилеб гимназиялъул авар мацӀалъул учитель МухӀаммад Манапов вахъана конкурсалъул лауреатлъун. 72 учителасда гьоркьоса гьев ахиралде щвезегӀан къеркьана призалъулаб бакӀалъе. Финалалда цеве вахъарав щуго учителасда гьоркьовги вукӀана МухӀаммад. Цо соналъ гурони школалда хӀалтӀичӀев гӀолохъанав учителасе гьеб ккола тӀадегӀанаб хӀасил. ТӀоцебесеб бакӀ «Онлайн-голосование» номинациялдаги босана МухӀаммадица. Баркула гьесда кӀудияб къецалда босараб тӀоцебесеб бергьенлъи. Гьев гьединго гӀахьаллъизе вуго Северияб Кавказалъул республикабазул рахьдал мацӀазул учительзабазда гьоркьоб тӀобитӀизе бугеб конкурсалдаги. Унсоколо районалде тӀаде щвана саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам МухӀаммад аварагасул реликвиял. Выставка ине буго 25-абилеб сентябралдаса нахъе 28-абилеб сентябралде щвезегӀан. Реликвиял тӀадегӀанаб даражаялда къабул гьабизе мурадалда къо-сордоялъ чӀечӀого хӀалтӀана районалъул гӀадамал ва администрация. Выставка ине буго Шамилхъала посёлокалда. Казбек районалъул культуралъул централда «Нилъергоял рихун толаро» абураб цӀаралда гъоркь районалъул росабалъа СВО-ялда гӀахьаллъулелгун дандечӀвай тӀобитӀана. Гьенир гӀахьаллъана районалъул администрациялъул бетӀерасул жамгӀияб хӀинкъи гьечӀолъи чӀезабиялъул рахъалъ заместитель Басир Нуцаловги, кумекчи ГӀабдулмутӀали ЖабрагӀиловги, жамгӀияб палатаялъул председатель ХӀажи Адимирзаевги ва рогъулгун захӀматалъул ветераназул советалъул председатель Хункарби МухӀаммад ХӀабибовги. Гьениб бакӀалъул хӀакимзабазулги жамгӀиял хӀаракатчагӀазулги СВО-ялъул гӀахьалчагӀазулгун гӀезегӀан пайдаяб хабар ккана. Тадбиралъул ахиралда СВО-ялъул гӀахьалчагӀаз данделъиялда гӀахьаллъаразул суалазе жавабалги кьуна. Дагъистаналъул халкъ цолъиялъул къоялда бан Казбек районалъул культуралъул централда лъималазе «Дружба един мой Дагестан» абураб цӀаралда гъоркь ва культуралъул хӀалтӀухъабазул хӀаракаталда районалъул администрациялъ рахъ ккураб гвангъараб байрам тӀобитӀана. Балагьаразе асар гьабулеллъун рукӀана жалго лъималазул церерахъиналги. Къункъраб ва КенчӀеро лъималазул ахазул гьитӀичаз, Дилим, Гуни росабазул гимназиябазул цӀалдохъабаз гьенир кучӀдул ахӀана, батӀи-батӀиял миллатазул халкъиял кьурдаби гьаруна ва умумузул гӀумруялдаса гьитӀинал сценкаби рихьизаруна. Ахиралда лъималаз гьудуллъиялъул гъотӀода жидерго гӀисинал хъатазул суратазда тӀанхал рекъезариялдалъун цолъиялъул кӀвар бихьизабуна. Гьединал тадбирал тӀуритӀана цогидал росабалъги. Спорталъул гӀумруялдасан.